Boso ta sinti ku e punto di gobièrnu pa introdusí ora ku aña bolter pa 2023 ta algu ku ta haalbaar mirando tur e preokupashonnan aki? E rekomendashon lo ta pa kisas posponé òf bin ku un otro alternativa? Anos a bisa ku e no ta haalbaar. Anto m'a skucha minister bisa si, si, si nos duna 3 luna, nan ta pidi 6. E no ta bai asina. E mester ta gewoon e realidat kiko komersio por hasi. Ora nan bin ku BTW na Hulanda, nan duna 18 luna, pasobra nan ta komprondé ku e ta un sistema kompliká. Ja, anto pa bo por bai aden, pa bo promé bo tin ku siña, pa di dos bo mester bai kambia tur bo sistema naturalmente di e parti ei. I anos a pidi fe momento ku e lei ta pasa, pasobra e ora bo sa kiko e ta bai ta. Ora e lei pasa, e ora nos sa eigenlijk kiko e BTW ta, si e ta bai ta 2, si e ta bai ta 1. Anto, na e momento ei nos a pidi 6 te 9 luna pa tur hende den komunidat por haña un chèns di trese e kambionan. I vooral anos ta pensa riba e komersiantenan chikitu. Pasobra e ta bai ta vooral si bo ta bai tin produktonan, manera ami ta bisa, si bo tin un lugá, un mini market chikitu, den esei e produktonan ku ta levensmiddelen ta 6%, pero e produktonan ku no ta esei ta just 4%. Ke men den bo sistema, bo mester bai traha full e kambio ei i naturalmente ku pa bo hasi kiko ta kai bou di 6%, anto kiko ta kai bou di just 4%. E informashon ku nos a risibí di Kámara di komo Kámara di ta ku lo bo mester buska un programa QuickBooks spesial. Dus esun ku nos ta usando aktualmente, ku kasi tur hende na Aruba ta usa, no ta esun ku por handle dos prijs of dos porcentahe. Den e town hall meeting un accountant a trese dilanti ku e vooraftrek ku nan ta papia di dje no lo fit den e QuickBooks. Nos lo bai hasi mas investigashon riba e parti aki, paso loke ta importante ta ku nos por ehekutá e lei aki. Paso bo por bin ku tur lei ku tin, pero si nos no por ehekut'é òf nos ta bai hasi fout, ken ta bai kontrolá e ora ei? E intenshon di esaki ta pa e plaka yega na gobièrnu, anto ku e ta yega na manera korekto i ku tur hende ta paga. Dus e BTW òf un sistema asina ku ta un sales tax, Kámara di Komersio ta para positivo tras di dje. Ja. E problema si den esaki ta ku nos ta komprondé ku esaki gobièrnu lo haña 100 mion mas, esei ta nan pronóstiko anto. Anto anos ta bisa, pero kiko bo ta bai baha na bo gastonan? Ja, bo ta verwacht ku nos ta bai baha e 6%. E ora e pregunta ta bai ta na gobièrnu i kon abo ta baha bo gastonan? So e no por ta asina ku henter ora bo ta pone e trabou ta kai riba komersio. Esun ku ta paga ta e komersiante. Esei ta bèrdat. I si e prijsnan bira hopi haltu, ku ta un concern pa nos, ja, bo benta ta bai baha. Nos no kier pa negoshinan sera, naturalmente, pero preokupashon naturalmente tambe ta nos turismo. Nos turistanan ya kaba ta haña Aruba karo, esei a sali kaba fei un investigashon di e parti ei, ke men awor si tur bo produkto, kuminda, tur kos ta bira mas karo, ja, ku 18% plus e 15% ku nan ta paga kaba di hop òf hopi di nan di tax uiteindelijk. E ora bo ta ripará ku e ta bira hopi karo i na gobièrnu tambe a tuma e desishon pa hisa e toeristenheffing ku 3%, ke men kámaranan tambe ta bai haña un sla. Dus e turista ku ta e persona, manera nos ta bisa, ku ta laga plaka atras, ku di ken nos ta biba aktualmente, esaki ta bai pone na dje ku e ta bai pensa si e ta bai bin Aruba si òf no, pasobra Aruba ta karo komo destinashon kompará ku e otro paisnan i nan keho mas grandi ta: "We pay so much money and what's the value?" Ja, e isla aki, kiko e ta duna bèk pa e prijs karo ku nos tin? Dus Nos tin ku kuida loke nos tin. Esei ta e úniko kos ku Kámara di Komersio ta trese dilanti. Nos ke kuida i preservá naturalmente nos ekonomia, anto esei ta nos tarea.